Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami ndinguLuvuyo, surname nguNgciki, iitshomi zam nabantu abandithandayo bathi Vovo. Namhlanje I am so excited. Siphethe ilegend ngokwayo, siphethe umuntu obalulekileyo not just Nelson Mandela okanye Gqeberha, but in the country. I'm not sure bekhe samfumana umuntu who has served the country njengoBrakusta. Brakusta Jack. Yazi ke ngoku sibancinci sithatha ngobra endaweni mandithi tata umkhuseli Jack. Tata unjani? No, you're right. Thank you very much, Zisa Kuphikelela. Wow. Thank you very much, Phikelela Podcast. Get going, get moving, yes. Rise. Sabulela uvalonto. Mna ke bendikhe ndanenhlahla yoba ndihambe nawe. I think you were busy nencwadi. So I'd capture you. In fact, not even before incwadi, even the birthdays zakho, your family shoots, i-photography mane ndihamba ndokufota. So I remember intoba ngoku ndikufota mane ndikhuza intoba you have done so much for the country. Lena episode is about ukucelebrate. But at the same time, inguwe osherayo your journey. I'd love for abantu abayanga bayazi into yoba uvelaphi uBrakusta, uzalelwephi uBrakusta, izistruggles odibene nazo for this country, une-input for uba sikhululeke kwidemocracy sinayo today. Baninzi abantu benze izinto, but bakhona ke ngabafana nawe abaye basacrifice, balimala benza izinto for ba sibe sikule ndawo sikuyo namhlanje. Andifuna uthetha kakhulu, ndifuna unika wena i-chance. uBrakusta uzalelwephi? Oh no, ndizalelwe kwifama just about 80 kilometers from no, not really 80, it's about 65 kilometers from Abibai. Okay. And then when I grew up before ndibela 6 years, I used to think that kuphesha kolwandle xa uza Abibai. That's how far remote it was. In those days, of course, our affordable form of transport, inqwelo zenkabi, ezazabalekela indala, kuthiwa yi-post party, apha e-Van Stadens. Okay. Kuthiwa yi-Van Stadens pass, abaXhosa athi kuse-post pass. Oh. Yeah. Then, wawusuka phaa kule ndawo ndizalwe kuyo phaa emlanjeni waseGamtus. Oh, yes, and then uhambe ngalagela uhambela abajiko-jiko phaya kulabahlathi nezangqondorha zemfene neetuntuni. And then we grew up with a lot of stories. There's Tunzela, Izpoko, who were told that they were operating in that area because uba kukho imihlonklo, imithi yemihlonklo, amaXhosa generally believe into yoba kulapho i-habitat yezithunzela, I don't know for what. But so it was it was like, wow. Good. Yeah, it was like talking about this overseas. It couldn't make a difference whether I have no measurement. That distance okanye London okay, New York. I didn't even know about those names, but I could imagine that kukho abantu baphesha kolwandle. Now we didn't know noba kukho abaphansi kwamanzi or what nabaphantsi komhlaba, but that's what a myth that we grew up with. But when I grew up there, as you know, we uprooted at the age of when I was 6 years old. And then ngena deeper and deeper, further away from PE. And then we landed in the place ekuthiwa Oyster Bay, kwi-area yase-Humansdorp. Apho sahlala khona lapho kusecangolwandle. And I've been so fortunate in my life, by the way. I've always lived next to the sea. Oh, wow. Always. I've never lived inland. I've never stayed inland for more than, except in 1980 when sasivalele eModderriver prison. That's the only time I was inland. All the time, my life. Oh, wow. Even nobody overseas. When I started, I was in the coast, close to the coast. That's it's just something that I thought it was good for me. Yeah. Yo, uthethe into ne, ndifuna ke umuntu ongayaziyo apha simkhawulele. uBrakusta ngowuphi umnyaka? Ngoka 19 bani?
No, I was born in 1957. Wow. Yeah. Jonga ndithi kuwe Brakhusta kodwa ushiyana ngenyanga nomamama. Remember ndithi Tatu Khusta? Unga-1957. So ngoku you are saying into yoba ngabana nge-60s njengoba umncinci nasuso khabasisa story because ndiyasazi mna esi story sokuba ngabana nisuke njani nisuse njani kule fama obukhula wena uyazi uba ifama yakokwenu ucimba kokokwenu okanye ithini la story. Yeah, you know, uzukhumbule ekhaya there was no education history. Okay. Nejadida of any kind. Well, at that time, I know of no one in my family who would have successfully gone to school and come back with a book or something. Those who did, maybe Wadala, they were not interested. But God, again, there was something, yoba, mabaye. But it was, the school was so far for them to go. And it was just something that was out of our league. And Sikuti Isikolo, and to start with, Isikolo, we're not excited about it. Ababantu bonke family yethu. Kula fama eseGamtusi ntontoni ngoku. Yes, but singamaqaba, and akho bantu baninzi ke ngela xesha, you know, in the area. In our house here will be the only family, and the lelandelayo mhlambi izaba nje usuka apha uyotsho Green Acres, yabo. Yes, yeah. As a result, to prove I tell the story by book. When I was doing standard 3 and 4, I was alone in my classroom for 2 years. Hayibo. Alone. Because there were no people to go to school. And abantwana kusap A sasiba baninzi nyani by our standard. Mhlawumbi beka abantwana bayi-20. But wethu ufika ku-sub A, eyomncinci, eyomkhulu, by the time sifika ku-B, amanani selecutheke ngeyona ndlela ingummangaliso. Mhlawumbi there's Sekushiyeke u-5. the whole school, uba ibethu 30. That's a lot of kids. I think at one point we did make that record. Abantwana boba bayidasi. So itishare eyi-1 ifundisa wonke umuntu. Ngoku sesimkile ke into eyenzekileyo by chance ke mna ke ndaba curious after the incident yokugxothwa kwethu emhlabeni yabo. And then ndarealize into yoba ukufumana ulwazi noba loluphi na uhlobo was going to make me feel better. So as a consequence of that, I wanted to be educated. Then I had another handicap. Ndaba asthmatic. Yabo? And then asthma yami, I haven't seen umuntu wane-asthma njengale yami. Le yami, kwakunzima uhamba 20 meters without bandihlale phansi. Yeah, ndikhohlele iphuma ikhunyu amagazi sometimes nentuntuni yabo. And then loo nto leyo ke ngoku yabangela into yoba ndingakwazi uya esikolweni up until I was 10. And it's so funny, I was the weakest in my family, and all my other brothers and sisters were stronger, and they didn't care about going to school. To them, it was sort of like not an issue. There was no reason to baba baye esikolweni. But mna ndaba nale problem yoba ndityiwa yilaa nto yokugxothwa kwethu kulaa mhlaba phaya. How did it happen when all along I believed that this is our land? The stories we were told of our great heroes who fought for our land, inkosi nekumkani zangaphambili, namagorha and everybody. What? Yenzeke njani le nto le? Because we were surviving ngeentsomi thina. Mna ndizazi ibhayiscope. Nangoku andikayiqheli into yokubukela ii-films. Ndafika apha eBhayi bandirhuqela uJeya lo bendimazi phaya uBrajeya. Ya kokwabo. Lo waye kunye noNceba Faku. Ufika kwabo eBhayi bandithatha bandisa ebhayiscope. Hey, ndafika apha. I never understood a word bakwenziwa ntoni. Ndaske ndazela ndalala. Because, and then from that time, I have ibhayiscope ayikho segazini kum, especially into ze-fiction. Kude kube better ke ba if it's a documentary
or if it's something that is historical or efundisayo njalo njalo, then I will watch it. So then nanibaliselwa amabali. yes, asiphila ngamabali. So I know those stories. And we had to master nawe ke ngoku into yokubalisa izitori yabo. So siphila ngaloo nto leyo, izitori zobulumko, intsomi zodyakalashe nomvolufa yabona, amaqhinga omvundla, and so on and so on. Nobulumko like uFudo who can azifumane kwi-situation where things were not going his own way, but he has devised methods of survival. Zonke ezo nto ezo intsomi zezilwanyana zalapha. Yes. And then nawe what you know ngale ndawo zingamabali ubalisela. Yes, dibalisela. Kwenzeka ntoni ke ngoku sekuthiwa niyavuka niyahamba. because ubulungu ukhutyukiswe ngomnye webrother wethu ufail to unqanda inkomo zingayotya kumasima kwinasi xa usolusa mos amaphaya ufuneka uthi make sure you can't ujonge ngapha ecaleni inkomo ziyotya amakhapheshu omlungu phaya okanye not omlungu but whoever noba zizigabani na. That's what your role is. So our brother omkhulu caba wenza lo mistake wathi umlungu kuse ngomso ningekho nonke apha. And that's how we left the farm. Jonga niba ngaphi endlini ndiyothuka into yoba nantsi ifemeli ukhona utata ukhona mama. No, kukho umama qha. Wayaphi utata? Tata wasweleka earlier. Although yes, I've never seen my father nor a picture yakhe. I don't even know him. Yeah, so ukhule wena ungamazi tata. No. Sibai 8. And wena unguntondo. No. Ukhona umninawo wami. Okay. So sibai 8. Sikhuliswa ngumama. And income yakhe iweske ngokusakuba sigxothwe phaya because things get very tough. Saba disrupted because before that i-budget yefamily yayikwazi ukusetyenzwa ngeseason yabo. So on ubami ngabakhlami kwixesha lokuxhwitha amaphiko enkuku yabo, uba kwixesha lovuna iimbotyi neetumato neentontoni. So you will work through that. At the same time, ubisi you know uba uzawuba nalo ngexesha elitheni na, and then ngoba unezakho inkomo, and so nenyama yezilwanyana uyakuzixhela ezi zakho whether ziinkukhu okanye ziibhokhwe as per isizini ezicorrect, so that abantwana babe ne-balanced diet even koba bunzima bunjeya yabo. But because wonke umntu subscribe to that, now we got uprooted now. Saba ne-problem ke ngoku yofumana okakutya besikwazi ukuveza emhlabeni kwakunye neza zonke ezinto besikwazi uba kwafuneka uxhonyekekwe kwisalary. But ke sancedwa always umna I'm one of those people and it's true, I've never felt into yobana I once even one day ever missed a father, because my brothers helped me and my sisters protected me when I was weak. And it's so funny. Jeba di weak nje. Ndigoyena mntu apha efamilini who was ready to take a fight ye justice. Oh wow. Yobulungiswa obunatural. Not I have read no book, nothing. But in a sense of natural justice yoba into right, into wrong, wrong. And this is lento bethelwa ngumama wethu ukuthi yabo. Uba uyayibona wrong sukuyenza. Uba uyayibona right funeka uyenzile noba kwenza yenze, whatever the consequences, you are better off. So that kind of philosophy lived with me since I was a child. So ngolo hlobo ke ndabe ndiyakwazi ke ngokuba ndiqinisekise into yokubana ndinochuku basically njengoba abantu abaninzi abandaziyo okoko ndafika kweli bhayi bandithatha bandingumntu onochuku othanda ukuthetha neentoni. And I stuck to that and I never wanted to stop it. And ndiyakuxela ndithi ndiyeke awuzundijika, ndiyeke please, ndiyakuxela ndiyeke sundijika. You can convince me into yoba ndirongo kule nto ndiyithethayo and ndizawujika ndenze le nto uyithethayo ubam ngaba ndiyayibona uba iyi-right unyanisile, because I can be wrong. I know I have been wrong on many times, but there's no way uzan-intimidator uthi hayi thula
without having expressed myself, I will never do that. And I will always say what I have to. So ngoku loo nto leyo yabangela into yobana sele sihlala kwifama ke ngoku yomlungu onobubele ongumsamaria olungileyo. I'm sure wababona ndandibabizile beze kwi-book launch yam phaya eBoardwalk. I-reason yalaa nto ndenze laa nto is because laa mlungu wenza into engaqhelekanga phaya ezifama emveni kubevile ngobugxwayiba nobunzima esasikubo, yabo. Wathi kulo malume idaki ke zixela belungu into yoba hayi, this is my sister, this is belungu sebeyazi well yoba sister bakho badizi ababuzi xa uthi kubo hayi bekubhubha utamkhulu. Umlungu wase-South Africa ke lo xesha uyayazi uba okay ootamkhulu bakho bayi-100 abayenzi laa nto yoba ye 14 unotamkhulu abangaphi na wena kutheni ngoku kwabhubha utamkhulu. So anyway lo mlungu lowo, the good thing he did to my family, wathi kuthi bazawuhlala aba bantu abontwana bakasister wakho, hayi wathi but akho ndawo apha. Wathi okay, thatha hamba ubona ke bamawuthini phaya, nantsi indawo bohlala phaa. So efameni yomlungu, that was loo nto ibangela uchuku kwabanye abelungu nje that would do that. And then the whole family yethu yahlala phaya, and then asasebenzela laa mlungu. Akathi kuthi okay nivuke nizosenga nithi no, nothing. Nothing. Until I was the last one to leave the farm in 1975. January 1975. Ndishiya kungekho mntu ndatshixa the house yethu yayilapho. And then ndahamba ke ndabe ndizafuna imfundo apha esithubeni. Zange bephinde ke ndibuyele ezifama. And indlu yethu yaphela ngolo hlobo apho ifama, because abakhulu bam bonke babesebenza kwiindawo noosister kwiindawo ezohlukileyo and so and so. There was no such thing as into yokobana ndibe sislave salamlo. That gave me the mobility ke ngoku yokuba ndiyosebenza phaya kwi-holiday resort, ndithengise iimbaza ngeholiday kaDisemba nekaMarch nangoJune nangoSeptember. Imbaza ke is part of ukutya kutywa zintlanzi for abalobi, yabo. Yes, plus nezinye zininzi, nezinye ke kuthiwa zi-red bait, nezinye izinto zininzi andizuzichaza because awuzuzazi but kutya zezi ubaba akazoyikala. So uthengise zona hlayibi ke ube lelaka, but in between ke ngoku umna ndiyavuka ekuseni ndiyosengela ifama kwiideri zabelungu, and then ndiqeshwe phaya mhlawumbi ndithetha into esileyo ndigxothwe ngabo ilungu apho, kuthiwe ndithetha into esileyo, kuthiwe ndithetha into esileyo yabo. But anyway ndihambe ndingakhathali ndingacingi mntu. So that's how I. So nomdla wayo before sizofika ePayi kule ndawo kusezilalini kuphayana? Akho zilali, kusezifama. Ezifama. There's a big difference between ilali nefama. Abantu abakhulele ezilalini they are very protected nabantu abakhulele edolophini. Because first of all, ezilalini more slightly there are schools, there are clinics, there are educated people, there are leaders, there are all kinds of people, yabo. Abaninzi, a variety of leaders, yabo. There, the only leader is going to be your mother, netishara, most likely nomshumayeli. And the good thing was that whoever that umkhulu, you would have seen, you were guaranteed into wisdom yakhe was going to be your guidance, and you will take that and go with it. So why I make this distinction is because abantu don't understand into yokubana the people abasuka as farmer, and many of us who became comrades, by the way, did come from the farms. So we never had a protection kwisigezo sethu, if you like. But busezilalini uyasuka ugoduka uyokuhlala kokwenu, akho ngxaki, akho mntu uzakuleqa, akho mntu uzawuphinda kungcuthekisa kugxothe neentoni. Phaya ezifama kuphethe abelungu, urhulumente ngumlungu lo ukuphetheyo. He can take a decision for life and death for you. There's nothing you can do. Yabo? Ezilalini there was no such thing. At least abantu were protected bebaninzi, and then umlungu could refrain. Yeah. Hayi jonga mkhulu umehluko kakhulu. But endiyifunayo ke ngento yoba ngabana uyakhula ulapha, uyibona phi into yoba ngabana kukho umuntu omnyama, kukho umlungu, kukho injustice apha emhlabeni, because yile ndawo qha o-exposed kuyo.
awulazi nebhayibhali No. ngale kuthi uyibone phi into bangabana hey ikhona ekho right le country sikuyo kweyiphi age. No, ekuqaleni ne, like I say, I had this sense of natural justice. Alright. So you grow up, uyafunda, njengoba uye ufumana izinto. Phaya there is no literature. Okay. There is no information oyifumanayo ngaphandle kwento yoba I mean regrettably uqala mna ngexesha ndazawusondela kwinduku udlala intonga amahlamvu apheliswa kwapheliswa intonga yabo. So izinto zethu zokwenza were getting limited. So abantwana ke abanye ke baresortele kwenzeni izinto which were not socially uplifting, such as ukusela mhlambi indywala ezicheap neziyingozi emntwini, abanye bachaye lamacuba khoyo, intsangu yayingekho nobakho phaya, it was not available. Kwakekho le drug eyi-one phaya, if le ntsangu yayingekho available at all. So but ke abanye ke baresorte in early love relationships which led to unsocial kind of outcomes which became difficult for them. Babatsala nzima more and more, umuntu ayengena deeper and deeper. So umna I just had this focus yento yokubana no, there's something wrong nomkiswa kwethu efama. So all along ke ngoku ndaba nochuku lo ubona into yokubana kukho i-issue ngabelungu ekucingwa into bangaphezu kwathi, which is not true. And then ndazenzela nje into yokubana phaya xa siyothenga evenkileni, I will take the money yothenga. And I can tell you, usuka apha izaba liqushululu, kuzawudutyulwa phezu kweentloko zethu, and so on and so on. To the extent that xa ndihamba labanye abantwana, they will flatly refuse into yoba laba ndisondele phaya, because kukho labacako babini phaa, kuthiwa non-whites and whites. Umna ndizawuya ngabom phaya. And uzukhumbule off the lot, njengoba besendixelele, even nakwiitshomi zam ndi-weak, andikwazi nokulwa, but intliziyo yam is so strong to fight, and I want to fight. Ndithi ndikhethe ndifike endlini ndigruzukile ndibruise, but in most cases andikwazi nosondela nakulo mlungu lo mntu elo bhulwana ndilwa nalo. Ndithi xa ndifika kulo kufuneke ndiwe phantsi ndiphefumle ndifiqize yonke loo leyo yabona. And it was just a messy situation, but that messy situation, strangely enough, it was feeding me. It was feeding me. Yayinto endinika amandla, yayinto endixolisa ngaphakathi. And luckily my family, my brothers and sisters, nabanye abantu i-relatives zami ezi-close, zayibona loo nto leyo into yoba don't stop him. Uba miserable by being denied an opportunity to engage in this kind of confrontation when there's something wrong. And slowly they started to understand and support my behavior. Although my grandfather didn't like it at all. My grandfather didn't like it, I would say, for a number of reasons. But i-excuse yakhe yayinto yokuba ke yile nto yoba ndizigqatsile, ndindwebile, and ndiza konzakala. And not only that, amaXhosa athi uzawufuhlaza. Yayazi ufuhlaza? Mhlawumbe ungafundanga okanye Ufa uhlaza means that you die without even taking a tablet. Ungakhange unikwe le cephe leyeza. Now you got amagqwirha that I can do that and make sure there is no even an attempt, and then they send you straight to death without it. And that is the most painful thing for a family or for a parent, that your child ungakhange umnike necephe umnyange and so on and so on. Kungathi ku-casualty yasedora. They want that abantu, a parent, uba uyazi uba uzenzile inzame zakho. Now your child, when is going to die like that? It says a lot. So I was constrained in that way, but the majority of them,
backed me big time. So you ask how did I get to be in politics? In politics umna ndingene by default banisebenzise lo gama lesingesi. Ndingene ndingayanga phaya ngoyawungena zona. But ndidudulwe imeko yam because ufika kwamabibhayi ndifike ngena ID ndingena pass lanto idompass right. Now ke bonke abantu basuka ezilalini basuka ngaphandle nabasuka ezifaba that's into common kuthi yabo oMandela lobani noTutu lobani you can call oStone Sizani yonke umuntu nje ingxaki yethu sichapkele kakhulu edibanisa wonke uAfrika yayileta ledobuko. Yeah, so idobuko ke ngoku iyakuforsa ke ngoku whether you like it or not because ngoku mna ndakhutshwe classroom. Uze eBhayi ngaphi? Fika 70s. Ndimdala kaloku mna ngoku ndizapha eBhayi ngo1975. Okay. Yeah, so ndipha ko 1819. Yeah. Ndiza apha ngo75. So bekufuneka ndibe ndiyagqiba ndizoqala uzawuthi nqa ileba hey mkhulu wasele uze university university zoqala eqaleni ku-form 1 abantwana bakhoyo nina by 18 umuntu seready for university ubheke university kunyaka ozayo 18 uzoqala ndizoqala apha yabo so that's what happened. Uya eKhaweni okanye uyaphi? Well, isizathu soba ndize eKhaweni yayinto engalawulekanga ndangayazi noyazi biya exist a lot izikolo ezikhoyo apha eBhayi andizazi namagama azo but ngelaka ngezomini uzawuyazi into yoba kukho iLovedale kukho iHilltown kubekho neSt Matthews kubekho kwakunye neNansika neFort Hare. Now ke ezo zinto for umntana uphuma kwikhaya lamaqaba are completely out of my league. Ezo zikolo ziliphupha nje. Ubamba nje kuthethwa nje ngayo but for you bawuzaya apho. No, there was no way that such a ambition could exist yabo. But daba nelaka kwakho i-propaganda magazine eyayikhutshwa ngurhulumente ngoko idrotshwe ezikolweni kuthiwa yinkqubela okanye iwamba zimbini. One of them yane-address yeNathaniel Pamela engqushwa. Then nda-aplayisha apho for uba mandiyofunda ustandard 6 khona. Yo! Ndavunywa fondini. Yes, like ndazaba ngumntana wokuqala kulaa ngingqi ongengumntana wetishara owayeza kubheka esinaleni kuthiwa kusesinaleni ke ngezomini boarding school kuthiwa kusesinaleni xa ufunda esinaleni noba wena kule mihla ukwimatric nengoko umnandi ku-form 1 ndiregadwa ungathi ndifunde ngaphezu kwakho already nje the mere fact ba usesinaleni. Okay. Yes, yeah. Nebalulekileyo. Because of the reputation of ezazikolo ndizichazileyo kuthiwa ngumthwaku kwasomgxada yabo nesinye njalo njalo. Now danantsika ke ndaya ke ndavunywa phaya. Then ngexesha ndilungiselela uya phaya ndibhalele into encwadini yam. Utamkhulu wam weva into kubana ndizoya le ndawo ndiya kuyo isengqushwa leNathaniel Pamela. Yo! Wavusa into yokubana ubugqwirha basengqushwa. Weza ne-analysis ebonisa into wawasengqushwa amagqwirha wadlala. This was a myth ekhoyo ke bantwini. One better lights out. I couldn't argue against this. Ndikhule kuthethwa ngobugqwirha apha kwifamily yam. Eza story kaloku. My mind has never worked against ubugqwirha nento zothakatha nezinto zenkolo yonke loo nto leyo yabo. By that time ndihamba nazo zonke but at the same time zazingandiphazamisi but ke yes yeah khona zazingandiphazamisi so I was happy to go on
And so ngoku utamkhulu wam uthi ke ngoku based kule behavior yam ukuzawuthi ga ngoku yokusoloko ndirhuqela ndiza nabelungu kwezi ngxabano zesigezo sam akwasengqushwa wona amagqirha njengoba la alapha endiphuncula nje azandibetha i-knockdown. Actually wasebenzisa laa nto bendiqele ekuqaleni yokubana ndawufa ndilihlaza ngawasengqushwa. Wow. So ndikhule ngoloo nto leyo nam ndoyika ke ndanikezela I saw my dream aphela amaphupha am mfofo. I saw that all what I had in my mind just nje ubantu bengumabhalana ke noba kuse roomini ethile nje ndibe ngumabhalana noba kwi-office yomlungu ndikwazi nje uba ndibe nento endiphatha ipen. That was gone. Uyandi? This is January, bro. I'm going there. I have no other place that I knew. Hey, gelaka. Kanti Jeya aba thetha ngabo. Ba umalume utata wabo ngumalume wami. Uhleli kwelibhayi. Waba nento yomane ezapha ehotini. So kuthe kungeni sekuphela amathemba completely. Ndixoxa bayi ndizawuphila ubomi basefama ngoku akho ndlela nelo nabelungu ke sebehleka ngoku into yoba kakade uyabona ngoku useleke ngoku noko ndizawufumana mhlawumbi umsebenzi obhetera ndinganikwa iteletele ndiyidrayive apha mhlawumbi ke and ndikwazi nokubala neegusha ndithembeke xa kubalwa iigusha neenkomo and so on, which I could do anyway. Uzawuthi gangu besele ndikwazi uyizenza ezo nto ezo but ngethamsanqa ke sacinga ngozapha ibhayi sezapha ibhayi khatshwa ngumama ndayomlanda kumasimi etapile phaya kulaa mmandla semndoluswa phaa phezu kweGamtus River sebuyele phaa kwakhona eyofuna umsebenzi kuphele yonke into kwelaa cala sikulo kake saza apha ngelaka ke ndaya eCowan the following day ndiphethe ke ezo ziqinisekiso zam zophumelela emagqabini. Ngelo xesha ke ubupasa u6 kuthiwa uphumelele emagqabini yeka wela into andiyazi oba ufumene uD noba ufumene uF noba upasa hayi kwaxhela inkabe egusha for you kuthiwa upasa emagqabini ndabe ndipasa emagqabini ngelaka ke nyani ke ufika kwami eCowan ndayibona loo nto uba hayi noko ndipasa emagqabini ndathathwa kwabantwana bakhoyo quickly khutshwe ecaleni xa kujogwa iziqinisekiso yo ndafumana izifundwana nje ezazithathu ngosuku olulandelayo kwafuneka ndikhutshwe eklasini ngoba ndandingenayo laa nto kuthiwa i-family card. I-family card abantwana bakho bonke bafakwa phaa. Usibonda funeka aqinisekise uba umama bezawuzala umntana wazalwa lo mntana ngemini ethile ambone amfake igama lakhe. Awukwazi uzifakelo wakho asayine usibonda ayise kunolali unolali ke yi-superintendent asayine naye agximfize isitampa kukho umntana 1 kukho umntana 2 kukho umntana 3. You can't escape this. Yeah, so ndabe ke ngolo hlobo ndikhutshelwa ngaphandle ngelaka ke ndadibana nabanye abantwana abasuka kwiindawo ngeendawo abaninzi close to 300 of us. Hayibo. Yes, but babeye kwizindawo ngeendawo kwizikolo so saba ngabantu abangodinga indawo. Saba sidinga indawo ngolo hlobo. Kulapho ke ndadibana nabantu abaninzi abanamagama kwizinto ngezinto abafana no-Babes Nolokwe, omzolisi Dyasi. Andiyazi ke I always yahlekisa ngabo abazalelwe eBhayi ngoba abantu babefuna ntoni phaa phakathi kwethu because thina sasingela maphepha. Yeah. So uphela uya after Cowan. Sabe sincathama ke ngoku kwiindawana zexeshana samane sincanyathiselwa kwiindawana zexeshana kwade ngelinini safunelwa indawo sanxusiswa yiloyiso but kwinantsika kwinto nje ibuilding ephaa ngaseDenqeqe safundiselwa phaya singabantwana abaninzi inoba kwiklasi yam at that time uzukhumbule ndisuka kwisikolo apho besiba kabi betiba yi-2 ku-standard 3 and 4 ngoku ndiyofika phaya ndiyodibana le klasi na 70 60 70 yo
Not isikole, class. Class A1. And there's a class Z4 or 3 ezika form 1. Yeah, sasizi classes Z4. Asibaninzi. Gogo yayo loo le. And it was always so drastic and dramatic for me. And but God again, I mean, I managed to survive that. That's how I ke ngoku nomsindo waye ukhula ke ngoku yabona wena sika against lento yophoxeka kwampa eKhaweni. But ke Thamsanqa, as you may know, ndagxothwa emveni kokubuya kwami kumngcwabo kaSobukwe. Ndagxothwa eKhaweni eNantsika eLoyiso naseTek ngemini eyi-1. Then the following day ndayozicengela eKhaweni, uprincipal waphaya waginya ilitye wandithatha. Oh, wabuyela back eKhaweni by 78. Ndikhumbula ke kwi-60th yakho ndanifota phaa khona omnye utata wayethetha phaa esithi yho ukhumbula into ekhumbulayo ngawe naniseklasini i-Afrikaans, so wena uyakucaphukisa lo tishara utisha i-Afrikaans erongo because wena uyayazi i-Afrikaans usuka nayo ezifama. Do you remember loo nto? Yes, because kaloku I was, yes, that's enye into. Enye into yabangela abantu abaninzi, uyabona abantu yahamba bestrand, abantu abaninzi bayadazi. And I always know why. Kwakho into ezimbini ngapha. Umna xa ndithetha isiXhosa okanye ndithetha isiNgesi, ndazisithetha nge-accent ye-Afrikaans. So ngelishwa ke ngoku ndibe ngumuntu othanda uthetha. Okay, ngelishwa elo. And abantu ekuqala ndaciba abantu bazomamela nje babuka le nto ndiyithethayo bathanda ezi views zam ndizithethayo. But I realized but these people were coming to were fascinated the way endithetha ngayo ne-way endiyiyo. And ke but into endincede kakhulu ke emzabalazweni yaba kukwazi ukuthetha isiXhosa properly nabantu. And that distinguished me from abanye comrade at that time. Because comrades zazi nenkolo yento ubana you could only speak politics xa uzithetha ngesingesi. And then I just did that right from the word go. I never compromised myself. I'm sure Ubobo Pemba, you heard, he said that at that birthday of mine, he pointed out that this one thing, this guy, that he never deviated kuyo because it was working and it was a good thing. And I still believe that if you take language yabantu kubo, you take a whole lot of direction yabo. Ubola sisezingxakini namhlanje because, for example, if ba umuntu uthi kuwe Luvuyo akunambeko okanye athi kuwe Luvuyo is ill-disciplined, the weight is not the same. The weight is not the same, because that word imbeko kuthi was so carrying so much weight that you will pull back and then ubuye umva yabo and then ulungise ukuhlala yabo. So a language is very crucial. That's why I believe that it was correct and it worked for us during that time. And more people kwafika ke no Steve Tshwete later on, and they also nabo focus in popularizing isiXhosa. But ke ngoku siyadestroywa ngoku completely, destroyiwe basically from what I can see now. Siyathetha apho kuphikelela. Yeah. Noko sasebenzisa. Yeah, it's a good thing. Mamela ipart endiyifunayo before siqhubeke siye phambili kakhulu. Ufikile ePayi, ndiyayazi uba kuhambe njani eKhaweni, and then wayefumana eLoyiso. Uxuthwa kwakho eLoyiso, uxuthwa naseTek ngemini eyi-1 before yocingelwa ngapha. Kwenzeka ntoni? What have you done? Wenze ntoni ngokurongo? No. You see, we left for the funeral kaSobukwe to Enantsika eCredit. So comrade ngoku. So not really. Ankabi no, umna into yenzekayo andikho structured in the way yoba black consciousness, I'm ANC, I'm that. Yes, I'm just a vocal wena unomsindo lento yenzekayo qha andikhathelanga yabo. So ke ngoku also I must confess dictated into ukuthi at that time I could have gone to as organizations called ezifana neSAZIM yabo as a radical, but I don't think I was convinced into obana at that point in time they can have a dent na bethi nabelungu ngolhlobo balilo yabo.
So, not that I had a better way of thinking that ukhona umuntu better kunabo. No, there was nobody better than them. They were the best. But I said, no, wait a minute. Lababhula ayabatyumza abantu. Yabo? So, I needed courage to be developed in me. Yes, but I can stand up for this thing. So, by that time, like I say, is that from day one, I followed the meetings. I attended meetings. I went to the things like umntu wonke yabo who became later on activists who became leaders. That's what we had to do. You have to attend meetings, but you don't have to be a leader. You are not a leader. You are so you follow, and then you learn through that, and then you observe and you prepare. That prepares you to be a leader later on. So at the time, Kasobukwe, I had now read a lot now, yabo, but I didn't have the courage, but I must belong to an organization because already Amabhulu have killed Abo Mohapi Mopeka, Abo Steve Biko, Abo Joseph Mkhuli. And you get to hear when Tabalaza. No, we know. They've killed these people. Lungile Tabalaza, George Porter, Tisha Yalapa, northern areas. For the Peterson. Yes, that guy, and so on and so on. So, Amabhulu were not joking. So, luckily for me, I could measure myself and feel, Uguti, this is not the challenge I want to take now. I wasn't ready for that. Right. But I was a nuisance enough for them to see Uguti, what I'm saying, I'm doing. It was causing this defiance bangayifuniyo. So then later on, of course, like Amabhulu identified that, the ANC people also identify later on in the Wobana. I had that ability of defiance, and that defiance was used to mobilize people. Wow. So without you being a extreme radical, yabona utashe izinto which were hard, but you could at the beginning. You just do soft things that you could handle yourself. Okay. Yo. So siyabuya ke ngokulo mncwabo. So what happened in Graaff-Reinet? That Tetapaya, yes, because of the speeches I was making there and mobilizing and also being in the front line yokugxotha uNkosi Gasha Buthelezi nithi nguMangosuthu kule mihla sasithi uGasha thina. But uGasha kodwa nami. Ayifule lo gap. But ngela xesha sasilibiza ngabom. But then they are watching that. So they went to the schools, the principal, and find out abantwana abarongo phaya. Baba identify kwezi gatherings nje, and then bagxothwa abantu ngolo hlobo. So my principal tried to resist into yoba mandigxothwe yabo. Wenza ke ngokuyaliqhinga leyo into yobana at best ke lo mntana uyandincoma koMabhulu uthi no, lo mntana ufika ngexesha, lo mntana unxiba iuniform, lo mntana uyawenza umsebenzi, lo mntana u-exemplary. Athi Amabhulu lo wawuthethe le nto koSizani, wawuthethe le nto koMaxhozoma, wawuthethe le nto no principal, nguwe ngoku umntu orongo. Uprincipal ke uDiviqi waxoxa okay bakathi wathi no okay. Hayi ke basiplasi basingabuthathi ke nimse phaya teknok uyawucontroleka pha. Hey bathe ke bade Joni labo phaya kuthiwa uFan Collar. Badala bakwavunywa ke so ndikhutshwa phaya eloyiso ndiswe phaya. Now, they took me with the influence. The whole class, of about 50 or 55 students. Yangothulwa yonke. Plus, neclass elandelayo, kathathwa ihalf yayo, in order, sakhutshwa sonke. Bahamba nami. So ngoku siyaphuma pha sikhutshwe ngale mini phaya kugxothwa mna basically but cha abakwazi ukukhupha mna ndedwa pha sihamba sonke ke so xa sihamba sidibane lo Mzela Kalako. UMzela Kalako caba uthunyiwe makazoxelela mna into yoba ze ndincede torhwana xa ndifika eTek behavior ndiziphathe ngendlela phaya ndingake ndilinge ndiphendulane nabelungu laa mlungu phaya wenzelwe le nto
comrade uzasiphazamisa ngoku, we need to regroup, we need to do this, asixele loo nto leyo ke, hayi ke fine, sixela sonke siyigroup yesityuku, but uyala mna, uzoyala mna phaa, hayi ke sihambe. Nam ke ndivume ke Banini tata lo? umzela kuthiwa ngule rumo ube i-MP, use-i-MP ye-ANC eKapa. Oh, usaphila? Yes, yeah. Waye kule case yo Mike Xeko. Okay. But yena, because he was one of those young people who Nansika who gave evidence against bona, yabo. But ke yena, as you know, ubusi state witness when you unabantu nje ebebehamba nje, we don't regard you as a sellout. Babiza abantu yabona, then amabhulo can. But kodwa kumzela ke wa build a courage, wabuyela back eDabi, was strong, was trusted. And then after that he went to Robben Island actually. Well, I think he went to exile. No, he went to Robben Island first. And then wabuyela wabheka exile again, something like that. I'm not sure. But ke yena ke ngoku wayesithunywe ke ngokuba azosixelela into yoba the way things were done. Nam ke ndabe ndiqonda, okay, fine, I have to behave because undixelela uba ndizawuendangerisha nabantwana, and then iyawucaphukisa abazali abaninzi ibehavior yam if ngaba again abantu abanogxothwa phaa kwesaa sikolo esiya kuso. So but afika phaa lo mlungu wasikhawulela siseza fundi xa sisuka phaa kumzila njengoba sibheke wasikhawulela egeyitini uhamba nabelungu abathathu. Heyi, itshomi yam ke le uWiseman Bahla ithi ke yakroka kwaphaa yaqola uba andizukwazi uhlala kwesasimilo bendicela uba mandibe kuso. Njengokutshayita kwalo mlungu. But okay, ndizama uzifihla ke phakathi kwabantu, but yababona bayandikhangela. Hayi, anyway, mna mos andihlala eback, ndihlala ifront. Umthetho wam, I don't do that unless if you feel like ufuna undibeka eback, I will go and sit there, but not by choice. Never choose alone. No, never sit at the back. But it's for concentration and do. So ke ndahlala apha efront as usual nalapho. Why Mr. Mpahla wahlala becanga kwam naye. Hey, watsho umlungu. Quickly wakhabela ezibhalini, you know, he didn't even try to nazi wathi yabona ke apha kulawula mna apha esi sikolo esi ayisosikolo samakomanisi, esi sikolo esi asosikolo se-terrorist, ibithetho yam. Okay, fine. Ithi kenye indoda ebendisandawudibana nayo endayigqibela uyibola ngaloo mini ugxothwa kwethu phaya, bendiyikhuphile kwi-social media laa ndoda inetshebe, ithi kum, heyi, yaqonda nje bayisa kona iyonakala le nto. Ithi yathi ijonga yafika, ithi ndabona ibibizela ibilebe, ndaqoba pew. Ngoku kuhleli nguMpahla ucango wam, uMpahla uyandibamba bandinansike bandizole yabo. Yeah, fondini. Wathi lo mlungu kukho ii-terrorist eziphaya kwii-borders ezifuna ungena apha. Yho, ndake ndathi no. Heyi, zange ndinigqibe ngesiqhathi. Wakhupha wonke laa mntu ndihamba naye, not mna ndedwa wasigxothela sonke ngaphandle. Ndaye ekhawela. And most yaba bantu ekhawela ndayichaza i-situation kuprincipal phaa. uThonjini wathatha a brave stand, wasithatha sonke. Abanye ke bakhetha nje ungabi nanto akwenza nam, bahamba basele besiya kwezinye iindawo. I never saw them again. Abanye really bandizonda for some time at that time, but later on they thanked me. They thanked me, yeah. That's how I got expelled in 2 schools in one day. So ngazimbini endizibawelayo. Hey, we need mana abaprincipal uthetha ngabo. Yeah. Sibazi amagama abo, and that if kuyenzeka we do documentaries ngabo. Yeah. Like uprincipal abazamayo uTata uVingci. Yeah, DD wayegraduate yaseFort Hare. Graduate ngeNansika ngelanto nge-science, i-BSc. Indoda fundi yathi xa iziva fundini ishayina phaa inxibela blazer yaseFort Hare. Yeah. What an inspiration to us. Yeah, that's how these guys were. Like Lena or Tonji. Well, all the teachers, by the way, without exception, ezinye sazityhola njengento engekhoyo yabo sithi zimpimpi. We're talking nonsense, I would think, when I look at it now. And at that time it was dodgy into sasiyithetha, but it's just that we wanted abantu behave the way sifuna ngayo. But abantu aba
They were good people. They have produced many good students across the area here. And these were good teachers. They were good principals. These zikolo zabo zazi-solid, you know. Zazi-solid. Akho nto sasiyidinga despite ibhantu education kwakuthiwe izawusenza sidodobale. I mean, I went to study with children who came from ezona zikolo zibekekileyo zehlabathi ingokukodwa ke if you look abantu abasuka koma-Eton eBritani phaya ezaa zikolo zoo-Prince Charles fika phaya I fitted, I graduated njengabo phaya just like that. And uzukhumbule mna zange ndifundiswe ngumlungu mna ndifundiswe ngabantu abangamaXhosa right through from A to matric zange ndafundiswa ngabelungu. So ndithetha loo nto because iba ne-limitation into yokubana udibane ne-accent yamaNgesi not even eyamaNgesi laphaya ihlala iklasi ndingeva for the greater part of the lecture because especially in the first 3 months I couldn't understand babathetha ngantonini. So but ndizama ubonisa i-foundation ebekwe ngaba bantu ikuthi it was solid. Okay. So, Mamela, do you remember what you said emngcwabeni wakatatu Robertson? Yes, I remember. What did you say, Pastor? No, kaloku. No. First of all, like I told you, I was not a radical at that time. But e-leaders as a radical, they have recognized impact and denial to the Nansika, to the audience, and to abantu in mobilizing abantu. So, luckily for me, those leaders who were, in most cases, who were in the struggle, they recognized that and they knew that that's my strength. But my weakness, I did not like to be constrained in a party or organization whereby uhambe naba bantu ngohlobo ufuneka utyele into bayityayo ufuneka ubheke ngapha. I never subscribed to that. Ufuneka uyohlala kwezindlu bahlala kuzo. So that was a difference with me, which I think even today you will never see me with the same person in the same place. Never. If bandizawuya ebholeni, I'll choose a person on that spot. Hey, Vovo abawe sibheke kule ndawo ithi, and then we'll go to that. Not cabe ngoku yonke into ubomi bam buzaba njalo. So ke abantu abaninzi bebengayifuni loo nto leyo. But ke into eyenzekileyo I put it in the book there. Inkokhele kwakho Maqethuka, kwakho Jeff Maqethuka, kwakho no Siphiwe Mthimkhulu, kwakho no Yantolo nezinye oJabu Ngwenya ababesuka eMarhawutini nento. So they wanted to get somebody to incite the youth in the vigil ukwenzela uba kusasa xana uNkosi Buthelezi ephaya ze izitudents zimgxothe okanye aba bantu i-youth imgxothe yabo. So mna I had the ability to do that because I was an orator who could deliver a fiery speech and fire up people for action. So that is why I arrived there at about 3 o'clock or 2, between 2 and 3. And then, but they were waiting for, they come to me. And nobody told me, sifuna into yokubana, you must take your best speech here. You must give your best speech here so that there is nothing stopping us and allowing uButhelezi ba magabe ipati yalo mngcwabo. And then that's what I did. That's what I did. No, I in those days, I have mastered now issue yenansika, evilness of the Bantustan system. Okay. And I could narrate the story, Sobomi Base's farmer. And also, by that time, Sendi Mamela ngoku ne Voice of Zimbabwe, a broadcast, plus the Nansika, plus the MK, Radio Freedom, plus the Zap, Zimbabwe, and Kui Radio. And also, I was reading now. So go send in the material proper, and then I could package that and put the grievances to the people and tell the life of the farms and tell about how we were moved from the farm, how the past lawyers affected us, and how Ibantu Education wants to turn us into
political zombies and so on, instead of being abantu who could take decisions on their own. So the speech ke ngoku, and nengoma at that time, I think I wrote the book there about Buthelezi, that xa sibola uGatsha sibola ntoni, but abasibona impipi xa sibola uGatsha yingoma leyo. Sibona ntoni xa sibona uGatsha, sibona impipi xa sibona uGatsha. Something like that. Kuculwa ingoma etshoyo yabo. And then I had a very good handle of the attacking the Bantustan system as it was. So that's what I did, yeah. Kumele enye nje kancinci ke ngonze siyadlula nje. Njengoba wawenze lonto ngotata uButhelezi. Later niyayina phina dibana later after. Yes, ndizodibana naye ngoku. Yeah. How was that? Does he remember kumncwabo ba wena wawulidisha apha? Did he remember? No, look, I mean, that thing, yamphazamisa uNkosi Buthelezi, the whole episode. Okay. And I spoke to him. Later, yes, by that time, in Freedom, I liked the behavior of Buthelezi even more than some of my comrades. The people that I hero worship, in Freedom. Because he, although Buthelezi, we singled him out. I explained in the book why. He was the most effective one of the Bantustan Ezazilab. He was eloquent. He came from an ANC, and then he didn't want to do away with that connection yakhe in the ANC. Unlike ezinye puppet leaders, ezinye oMatanzima nobani, no zonke ezinye puppet, they never wanted to tell anybody. uKZ zangathi hayi ichomi yam uMandela sikhule kunye nanto, whereas bakhule kunye and so on, they knew each other. He never cared to say those things, yabo. Okanye azisondeze kuye. No, they just continued kwenza into bebeyenza. So they were not effective. uGatsha yena wanted to always fish in the same pond where the comrades were fishing from. Efuna uba protected emabhulwini on the one hand, but on the other hand, efuna also criticize amabhulu. So ke ngoku galonto le when's the confusion in our view. And then amabhulu allowed him to promote a cultural yamaZulu. That is why ubona amaZulu today, they are so solid culturally, okay? But anyway, as long as our puppet leaders, each one of them got a legacy. uMatanzima had a legacy of education. He loved education. That's why abantu base Transkei babe phansi kwe Transkei independence yakhe bafunda wabafundisa, which was a positive thing. And uSebe yena apha, what he loved yayinansika i-agriculture. And he did. Abantu ababekhula apha kule area, i-agriculture abantu abamnyama belima ngomgangatho to commercial farmers level, yabo, at that point. Meaning that they had a legacy. And then, let's say Umangope had industrialized that place and built it into a development into that homeland there. So each one of them, which is a tragedy. If you look at us now, with our leaders now, some of them don't have a single legacy that you can point out that it works. For example, I mean, most of the people who are educated now, who happen to be abangena kuRhulumente bathatha i-positions and nansi kube ngabantu mostly who came from the homeland. And ke lonto leyo ke yaba ne limitations zayo ke, because abantu were not orientated towards the liberation of black people. They were just educated. They were never taught politics. So that they could one day, when they are there, have a consciousness of lifting the people. Wow. Yeah, yaqonda ngoku apha sesicoverishe a lot and sisesesikolweni. Because sesekhaweni. Yeah. I believe into yoba ngabana kunge late 70s ngoku sekhaweni because usoka kulo mngcwabo katata. Yeah, 78. 78. Uyabanjwa ngo-80 eModaphi kwenzeka ntoni ngoku ubanjwa xa sekutheni ngoku Bracosta? No, there it was because I was leading the student boycott. I was one of the leaders that were elected to lead a student boycott. Yeah. Even now, your student boycott, it wasn't something ecingwe ndim, by the way. But abantu bethetha, yazi abantu bethetha Bracosta. Yeah. Kuthiwa wena
ungomnye wabantu who led i-boycott nationally. Anani babarefera kuleyo nayo na. No, i-boycott. Nangona ningazanga No, nawe, yabona, but bayakuncoma Mamela, what I was effective in is the implementation of a decision. Okay. That's all. I was not a philosopher, a thinker. Like abanye abantu abacinga kakhulu. They've got guys that think. Yabo? That's how life is. You know, inventors. I will now ask about one way inventer land. It doesn't want to be known. But the people who sold it by Faginasiki Kamalayo is a person that maybe looks like me or somebody else, or Bavela. But there were always people who were doing those things. So the student boycott came to me as in a very funny way, more because then guys call boycott. But people were saying, abanye Kusta Jack, bakabizwe abe ipati ale. Hi, oppose. And then but there was nothing. Oppose happy Njani. They couldn't come up. And then abanye babati, no, let's go and inquire. Beza kumkweza o Livingstone, or remember, I think no Zolamtas. Hey, into lento masivayo kuthiwa wena pha ekhawini opposing. Did you what? What are you talking about? Kuthiwa no kukho boycott eKapa. Did you know? I don't know about such a thing. And then I went to the meeting and I led the boycott. It was a great success. Yeah. It was 100%, yeah. It's one of the things, that sometimes, endenza ukuba ndingakwazi ukonwaba emphefumulweni wami, because I know into yokubana for many of my comrades today, people of my age who fell out education-wise and nababuzwayo ngabantu abahlala naba, so what did he do with? Because they were badly affected by that boycott. That boycott, yiyo lelubona abantu abaninzi balapha eBhayi are not in position of power in significant numbers. It was because that cream was devastated by that boycott. And I think it's gone again, but I think that boycott and the subsequent one, eyayikhokelwa ngo-Andile Yawa, nayo had nayo a bruising effect to our children, to the abantu late who were students at the time. Those boycotts really have bruised us. If you ask me again whether, if you were to tell me to do it again, with the human cost of that, I would say I wouldn't do it. Yeah. Because remember, for me, to finish my matric, it took me up to like 26 years. Yes. Uyenze una 26. Uyenze una 26. To complete it, around 26 years old. So, and then mnake ndincedwe into yoba ke mhlambi I was resolute. Ndandiphikelela. I couldn't move back. Okuphikelela kwandenza ke kuba at the age of 36 or so, and then I had my degree, which I thought I could have had at the age of 21. So Brakhosta, nje kancinci ipati yoba you feel bad ngalanto yenzeka kulanto. Kwabakho abantu baswelekayo okanye kukho abantu ababeyuza isikolo we did ababuyela back esikolweni. No, that you see, the school boycott. I mean, I've never applied my mind to this. The school boycott was a terrible weapon assassinayo. But inhlangothi mbini. Two but into sword yabo, two whatever. Uhlaba macala. Okay. Yabo, uhlaba macala. Double-edged sword. Double-edged sword, yeah, that's what it is. So you hit. And in the life of a child, when you miss 1 year, I'm talking about people who missed like 4, 5 years of schooling.
it puts you completely out of the dancing. So had if I had the wisdom then, although I don't know what I could have done, but I would have said, whoa, no. Let's use other methods. Nobody died during a lot of people died during the student boycott in 1980, as far as I know. There might have been one or two, but it's not, that was well controlled. We controlled it, because that's another thing. When you lead people mustn't just die for the sake of 1914. You must protect the people you are leading. So we didn't lose people that time. But yeah, talking about that. But the struggle itself, I wouldn't say the same thing, because we conducted the struggle. We lost lots of people in the battle, in the fight, but the devastation to a number of people was limited, other than those that were killed. Majority abantu were not affected on a long-term basis as it was with education, because education has to come into you at a certain time. Between that 6 and 18, that's the time when you do the best with education. So when you are disrupted in that, it's not easy to recover. That's what happened with that. Yo, so kungo-8 useModaphi. Uhlele how long ke ngeModaphi? Sihleli phaya for nearly part of the whole year ka-1980. Okay. Sawubuya ngo-1981. Ndiyazalwa ngo-1980 January. Okay. Hayi ke ngoJanuary yo. Yeah. Yes. So, yeah. Ndiyayicinga ngoku into yoba wena ububhiliva nyhani into yoba funeka uphinde uye eSgili. Emveni uba kwenzeke loo nto uthini? Zange uye eRobben Island? No, I didn't. So when you come back, I went 4 times on trial. Kutyholwe kayi-4. Azange ndifunyanwe igate on all 4 occasions. Njani usinda njani wena njengoba kuthiwa amabhulu engakhathali? No. Actually, it was that desperation yawo eyabangela into yoba ndimane ndiqhasha qho, because they wanted me so badly behind bars. And then ke uba ndibhude ke ngoku bandibhude. Uncitswa yintoni wena? No, for example, impimpi ethengise iitshomi zam apha. Bathi ndidubule apha ngakwalifa and Mafa, yinto landa pha kwalifa and Mafa. Kwakho phaya iShibhini phaya. Andihambi ngelo xesha, I've never been to a Shibhini that side. Actually, andihambi nephina ngelo xesha iShibhini nanini. So bathi mna badibana le chap inenxeba so. But attempted murder, attempted robbery, attempted that and that and that. Arms nentuntunu. All to find out, lo mntu lona, i-murder and robbery squad refused to charge me on this case. Security police went ahead. Bayenza le case, lo mntu lona ndimdubule. But ithi le chap yena siya Funny Else, warrant officer Funny Else, uthi listen, ubabe i-bullet uyayichaza ke zanto zabo ze-forensic nentuntunu, bizothi. Amapolisa athi, wena, usawufuna umsebenzi wakho? Yo. You know what? This guy told me, if nangokusesikhulekile, ithi ndabaxelela into yoba, what do you want me to do? Ndizayoxoka phaya ndithi ibullet lela i-scratch uhlabe ke apha, so ithi le chap ndinxeba le mela eli. So bona banditshaja still kwaqhutyekwa ndahamba icourt unyaka wonke for that, among other things. Enye, it was when they charged me for ukunantsika uchitha intlanganiso yenkosikazi kaMangophe enantsika eRio, I mean le ndawo yase-New Bright eWoza, yabo, War Memorial. Okay, I committed this, but they made a mistake. That aba bantu abagrogrisa abamama babonika ubungqina against me pha. Abamama were not part of this thing yoba baye pha abantu bekwayara
So when we asked them, they decided to go. Then umntu endandihamba naye siyokwenza le nto yayingumasande ubeyikenel apha kwi-army ngoku waba lingqina lam loba belilungu lala kwaya wathatha on behalf that choir ecourt but no i-decision sayithatha ngokwethu okobana eve uba sivile bangophi uzawucula pha sizidecide but amapolisa ayephaa ngokwawo that day you see they were there they saw me moving and telling people to go home and then bahamba but that one nayiqhasha nayo. What was the other one? Oh, the other one was ubhubha kumkani uDalityebe utata kaZwelibazi likhoyo. Yeah. No kunye no Moses Mabhida. Kwathiwa no such meeting must happen to commemorate the death of these guys. I called it at Denqeqe Stadium. And they charged me for treason. Yeah, we had about more than 30,000 people. Yes, yeah, we did. We said we are going to do it. Nobody is then go to charge like treason. Naleyo zange ibheke yathi seyiqhuba yaphela phakathi because there was no credible witnesses about it. There was nothing wrong. We just told that about we are going to go to them, but they wanted me really on that one. It is double for zona for defy apartheid. So it was always those kinds of things that we were charged for. Yeah. Lahamba kixesha uMandela bayabuya uphi kwenzeka ntoni because ndiyakubona apho kuba khona pictures umene utata uMandela xela pha eBhayi what's happening inkululeko yenzeka ukwephi kona and what's happening ebomini. No, by that time kaloku into yenzekileyo ndiye ngokusisetrongweni thina ne. This is now deep in 1980, 88, right. 89. There's a stalemate now. Amabhulu have thrown everything to us. Now we have thrown everything to them. Safika kwi-equilibrium. Bam! Come to kwazi ubheka phambili, come to kwazi ubuya umva. Nationally and internationally at that time, we were so strong, the mass democratic movement, kuthethwa ke bonke abantu baphikisa i-apartheid. African National Congress in those days, under the great Oliver Tambo, it was a master of the international platform, a diplomatic platform. All the eyes of the world were on him. Why? Because the instruction he gave in 1983, 84 or 85 of making South Africa ungovernable and making apartheid unworkable and mobilizing the people. And they will say strengthening what is called the underground structures. But the crucial thing that made him to be that figure in the international platform, it was a mass mobilization of our people. When he could say something and the people could believe him. He could give an instruction, people could implement it. Because a man, that's what he was. He carried that kind of thing. And so, the Boers, as I say, they've by that time, they have taken close to 16,000, 17,000 people here in the Eastern Cape and thrown them in prison. Maybe another 10,000 across the whole country or 5,000 across the country. 5,000, I'm not joking. If I doubt it anyway that they had that number. But here, they had close to 16, averaging up to, or sometimes touching over 18,000. Went through these prisons here. So, kophela amaqhinga, kophela amacebo kubo. And nathi on the other hand, kwabakho pressures when the Eastern Europe was collapsing. And then, at that point, kwanyanzeleka ke ukuba
both sides have to talk sense. In 1985, Mandela said, I'm a prisoner, I will never talk. Prisoners cannot negotiate. They are freedom. The people will negotiate my freedom. The people will demand and get my freedom. P.W. Botha wati, you will never leave prison uyawubolela phaya unless you denounce the armed struggle. They had to come back and move back Ishwan and say what? Then baqala ke wakho lanto ke ngoku those negotiations. Then whilst at the time thina ke sisetrongweni sabizwa sikwitrongwe schools uba uMandela wakhupha wafuna abantu abaninzi to consult with leaders yabo that were in the country. The first list according to Mandela kutsho uMandela yarejectwa ngo-OR Tambo. Ngelo xesha sisetrongweni thina, where have you ever heard le nto yayisenzeka? They have accepted into yoba we will be taken from a prison to go and negotiate with a leader that we have never seen, that they have banned, that they have rubbished, that they have done anything. Sazoyo negotiate naye. But ke yaphazamiseka loo nto leyo ayakwazi kwenzeka because according to Mandela, but i-reason yaloo nto yayinto yokubana uMandela phaa kulaa list yakhe wafaka neenkukhu ezonodoli. Okay. The puppet leaders, meaning that our bantu besiba denounce and sell out, yabona. So ke kwabakho that kind of thing. But it was a thing to be Mandela wanted tactics zakhe zoyisolve loo ngxaki leyo yabo. Wathi okay fine, wabetha enye list yabo. Then ke la list yakhe yesibini yaphuma ke ukusele sendingaphandle ke ngokudapho go 91. Yes. Then we went to go. We went to him in prison to go and meet him ne leaders ezohlukileyo. Sayodibana naye ke saxoxa ke wasixelela ke into yobana what is the direction, what has happened. Yabo? Rakhusta. Yeah. Wena ukhulele ezifama. Yeah. Wasuke ezifama waza phephayi wenze izinto ezi at a certain point uMandela uyakwazi. Oh yeah. Oh well, that's another one thing. I have to brag about this. When he walked in, there were ndim kuMike Xhego, Odolo Baniphazame, kuDennis Neer, kuba uFazi, kuba uNgoyi, I guess Nomalgas. I don't know who else, maybe another one. Then Mandela walks in. He greets everybody. And then he gets his mind to remember Ishwan, Fazi, Yamazgake, Abulise, and then they talk. And then, there's a small boy there. Hey, I can't believe it. 1 second. This is the man. I can't believe this. And then like he has a story for everyone, sort of like. Okay. Uzawuthi ngumkhaliphi uzawukhumbula uba umkhaliphi wasikhupha kwinansi ke kwi-treason trial ka-1956 yotsho ka-55 yotsho njalo ke he would do that. And then abanye ke ababela abanye ke true reading afike no, actually no, I got it wrong. When he walked in, actually, that's what he did. He said, uthi, Kenny, Khosali, bendicinga uba uligximbela yendoda kanti umcinci kangaka. Yeah, that's what he did. Yeah, that's what shaked me. Yeah. But then the whole process, wenza le process dithena ngayo after that. And then, we said. So, yena uve ngawe emaphepheni. Okoko, no, they knew exactly who. So, bangabana kwenzeka into kumncwabo kaTata Robert Sobukwe. They knew abantu abasetrongweni you know everything about everyone. There is no way uzaba semzabalazini apho ungaziwa. Okay. No. So but it's just that when he came in, what was interesting, it shocked me,
yena wothuka akubone. nje inantsika iwe endikhangeleka ngayo qha that was the reason not history anything right ne-wrong uyayazi bayasazi kakhe also ne-behavior yethu wonke umuntu uyakwazi uba lona linxila lona lixoki lona lisela lo comrade into ethile every weakness and strength yakho iyaziwa nathi we know it about everyone at that time there were not so many people kaloku abazi-leaders ngoko you couldn't. They were not. Even if the leader isuka eNorth, let's say Joe Phahla wangapha, we knew him. You can't come and tell us things about him. We know who you talk about. We will know his strength, we know his weakness, we know everything. That's what happened. So ke wabe ke idea yayikuba ke onjane le idea yakhe ye negotiations. So kwenza basifu afumana buy-in kuthi. Yeah, that's how it happened. No, have you ever met yena utata Oliver Tambo? Hey, that is my only funny, strange thing that I never met Oliver. So zange No. But you know why you probably also he knew of you. Oh yes, yeah. You can't be at that time. Mamela, don't listen to Obuxoka nina nibona veterans ninzi kangaka. They were not in the struggle. They are lying. There were very few people. And so I think as veterans, okay, maybe it's now kuba veterans sukela ngo-1990. Umntu mhlawumbe wayela 40 ngo-1990 veteran ngokuna-70. But I mean, it's impossible. They were not. There were very few people in the struggle. Because look, the numbers increased after the death of Goniwe, the Craddock 4. Then the Craddock 4 was a nodal point in the struggle in South Africa. After that, in my family, for the first time, they supported Kengoku, my political Nansika consciously, not Jay as a brother, as a Amdana Sekaya, even my mother and everybody. Before that, my mother was kuye onke lento ba endixhasa mntanam tonto, but uyakwazi kasebe phaya kwathi. But that moment, they just to say to hell with that. Yabo. So that's what happened after 1985, especially after the death in Nansika. What happened at the funeral, Ubota what declared a state of emergency. That touched each and every person. The numbers swelled at that point. Abanye abantu bazouthi bajoyina umzabalazo immediately after Mandela walked out of prison. When actually we needed those people in 1976, we didn't have them. The way we beka ngayo ngendlela sikhula sifunda ngakhona into ba you choosing ba mawaziwe into ba usemzabalazweni, it means ungafa. Oh yeah. It means ungabhandinda. So it's not as simple into ba fashionable. It wasn't. Yeah, because it means ba uthi I'm ready to die. I'm ready to for ba ngabhandinda ngabantu. You were identified on the basis of your strength. And if you don't have the necessary qualities, they will find a way for you where you can operate with your limitations. Despite I was furious about it, but I had my own fears of dealing with, so that by the time Dingena into it torture chambers, when I was tortured, I didn't feel any pain. I was feeling the approval and happiness, yes, what I'm doing is being recognized. Now, when you half-hearted and understand, you will sell as quickly as you can. Ubhale uthi Kuster Jack bafaka ubukomanise engqondweni yami kla pad siyinikwayo pha wonke umuntu pha iyanikwa pha eseleni kuthiwe bhala ubhala hayi umna ezinto ndizifundiswe nguNansi ngubani ababhuli bakhuphe ecaleni ke baxelele bajonga awungaphindi udibane novovo barongo basuka kumakhaya arongo wena uyabona wena uyathandwa nasecaweni uyathandwa nabantu bakokweni. Don't get into this thing. Uzawufumana nemisebenzi right ukhusa abantu not abantu man. So that's how they were breaking people. If the resolve, you have to build it so that you, for example, as you could see, when I stood up against Jacob Zuma, I didn't need approval from anyone because I knew I was 100% correct. Go 2007. I left the ANC because of him when he got elected there.
I don't care what you say, that's my decision, because I knew what is going to happen. And each and everything that I predicted has happened. Abanye abantu baninzi abanye abantu abanjalo ke abenza loo nto, but I can talk now and tell, as I have always said, that don't worry. When things are hard, I'll come back, I'll say bendikuxelele. Yabo? Uba uke wayifunda incwadi ingqondo yeminyanya. Momilo, because yazi kule nto ithethayo umuntu mhlawumbi ba nizawutorturisha nizawuthini. There's something you wrote about encwadini yakho. I think ngutata walomfana kuthiwa nguVusinova. If I'm not mistaken. Yeah. Do you want to share that story where into edibanisa noba umuntu ngathi uyimpimpi nantoni, but wena uyibeka kakuhle noba abantu ba-understand uba wayemncinci, waye-under We never had an issue with that young man because he was ngomnye wabantu ababe kulaa case Mike Xhego, but he was a junior. He was wayemncinci, but I guess noba ke mhlawumbi I guess ngeminyaka andineshort umncinci kunombhaqa ke ngemfundo wayephambili, because ukukhumbule bonke abantu endifunda nabo mna bane 4 years above me, because ngene ndina 10. So if you look at that, so yena my understanding into yokubana kwakubizwe amakhwenkwe phaya, ne? But boys from KwaZakhele, I don't know noba awezinye izikolo yebizi wena for this meeting yayizava. Most likely ayibizwe, but in order to contain it for security reasons, they wouldn't have bazame ubiza abantu abaninzi, unless they would have called boys abazaziyo ezisuka kwezinye indawo yabo, kwezinye izikolo, but mostly by container phaya. And then this group of students planned how they were going to take the struggle forward. Omaxozoma, Omkhaliphi, Boy Mkhaliphi, Olutywansi, Ompumi Odolo, Mike Xhego. They are about, finally, ababanjwayo, they are about 30 something. Ne? Yeah. Yes, Ozingo Skilishe, Zed Manona, Prince Msutu. These are all bright boys, very bright people. It was a cream, actually. So they got arrested. So Amabhulu, they will want witnesses. So they will take the least knowledgeable just to tell them back once again to Unpa. So that guy, well, I don't know about but utenda ngo Dr. Nansika Obongwa So the doctor, that fellow at the time, then but we were never instructed in the Robana. His actions were regarded as ubumpimpi, because we have already learned that we must be able to sift a level you can describe him as impimpi. Okay. When you know, like if you are a leader, a student leader, a forter, then when if bangabuthengisile knowingly then you are impimpi. Okay. But you can't say umuntu esimthathe phaya uthathe umuntu abendleleni uthi manje hey kancede manje ndisolekele ngubani abakati lekwa ngamabhulu ngaba abamba amabhulu la muntu angambamba amabhulu la muntu uzawuxela uba no uKuster Jack wasuka apho waya kwindawo ethile. So what do you expect him to do? He's not part of my Nansika, my scheme. I didn't. So he wasn't. So that's what happened. So for us, it shocked us. We did not approve of that, the killing of that guy. So understanding yami into yoba after enzelondo ingathi beyimpimpi, even though ibengasuyiyo, was a state witness okanye wathetha, bahamba abanye. Then yena waya esikolweni to become a doctor. Yeah. Then when he came back, and he was helping them, helping people. He was a helpful guy, and he didn't disturb anybody. And he wasn't really. It was there was no need for that. Zininzi into ezinje ezenzekile ngelaa xesha ezirongo ezenziwa ngabantu kwicala lethu yabo desazenzayo, which are very regrettable. So abantu bambulalayo zange baphinde babanjwe akaziyo noba ngobani ngoba. Oh, I don't know. I can't even remember that. I can't remember. That one for me, yandikhubekisa man, to think nyana abantu
benze Oh ngolu hlobo. no, yeah, there's a lot of people abakwenzeke laa nto kubo. Yeah, it was easy to nje utyholwe yabona. And about to kill you. Yeah. Just like that. So Prakhosi ngoku xa sisiya apha ekuvaleleni ke ngoku sisiya ngapha family udibana phi nomam K niphi kunini, you've got a family, you've got kids now, then Well, uh, we met in 1991. okay, No, 1989, late 1989. okay, And then, of course, I got distracted. okay, And at that time, I was very reserved in these matters. all right. Wawumkhomde Prakhosi kumama. No. I didn't have time for that. But I Yeah. thought, oh, no, man, it's the calm and so on. And then, of course, we met again on another place. Okay, Then I effected my interest all right. by expressing myself. Hey, Fordin, you know what? I think about this and this and that. And then slowly I became the guy that Oh wow. got the jackpot and I won. And I managed, and that coincided with the idea that I was already feeling like, hey, even back in 1980, some of my friends had children kid. and families, and I was already late. And I remember that in prison, we used to think about it when we were facing this treason trial Qombo yo. threat. Uzawuhamba ungenaye nomntana Prakhosi. Yeah, that was at the back of my mind. But you And then, of course, comrades would discuss this issue, and they will complicate it by saying, hey, let's assume that the best case scenario, ugwetywa can be a life sentence, uyawuphuma apha una 65, una... Hey, by that time, Marty, well, your reproductive abilities are weak, and you may never... it was a nightmare. And then I found a perfect partner, and I said, well, and it all worked out. I mean, from that time to today, and we have brought up 2 kids, and I got fortunate to be able to bring up children myself and my wife together, and we did all the good things that a family does as I wanted to, Naya, and we really did things together. And that time, sabbatical politics, I was way far away from it. And I was a free person. I wasn't bothering about what was happening because the country was so promising. The life of middle class was here forever. It wasn't going to go anywhere. And really, I personally made use of that, traveled the world, took holidays, went to the mountains, to the rivers, to the everything, that characterizing the middle class. I had a life that I was hoping that this is a life we thought when we are free, it will be available to everybody. And regrettably, it wasn't going to be like that. And what is worse now is that unless we change direction, it looks like that kind of avenue is going for future generation. They may not even enjoy it unless we change direction very quickly. ntoni enokwenziwa ngoku Prakhosi xa ujongile xa uthi sichange direction? No, I think we will get a leader that will shake up things. Every epoch got its own challenges and its own leaders. And the generation that is there, it will have to work it out that person is going to come from them.
They cannot rely on previous heroes of yesteryears. You're going to have the heroes of today, but they need just to get the right mindset so that we will get somebody like that. A good example, I mean, is this thing about what we saw with General Mkhwanazi. Normally, many of us should have embraced what he did and support him, because if we did that, we would have been able to stem the tide, at least. But if he is defeated, the chances of another Steve Biko, another Matthew Goniwe, another Oliver Tambo, another Nelson Mandela is going. So we need to embrace each and everyone who's standing up, but they are not going to come up perfect. They're going to get their perfection with time and with practice and with action. So I have a hope that that moment will come, but we must just wish that it doesn't come at the time when everything is already in the position of sophisticated criminals. Yeah. Because if criminals associate with the leadership of a country, it makes it impossible to deal with a petty criminal. Hey, Brakos, ndiyabulela man bawuziphe elixesha. It's such an honor into yoba ngabana uze kwi-podcast apha kaPhikelela. I am inspired and ndiyavuya sikucelebrate abantu abangayaziyo xa sisummarize into yanamhlanje into yoba uzalelwe ezifama wathatha late ukufunda, and then abanye bazafuna more information ndiyafuna bayifumane incwadi, and that but ndiyayithanda into yoba nangona bekwenzeke izinto kuphinde waya esikolweni to an extent waya nakwi-university ya-overseas e-UK ne. I did what? Phikelela podcast. Yeah. The only buzzword is Phikelela. Oh, wow. Phikelela. Don't give up. Yeah. Don't give up. No matter what, face up to whatever vicissitudes comes your way. At the end of it all, atamaxhosa impumelelo ise ndabeni. Yo, hayi ivalile. Siyabulela kakhulu. Thank you so much. Siyavuya umuntu othe wasibukela Phikelela podcast enqindilili. Don't forget to subscribe and like. Bekumandi kakhulu namhlanje. Thank you Thank you, man. Sure.